mana. Mato bala au le ale suapo Yesu. Mato belihi. Mato faola. Amen. Amen. Doi dia le tua e pese por lua. Ia tata manulue, manulue, mone a fia inunga, saile ia le manu, ia le manu, mane filinga, fia no whanana, na moni mai nunga.
firmau, o asiliona, o asiliona, o au mai e tau firmau, o asiliona, o asiliona, o matau puese, ia tau tine ia whanawai, ia se mau whatala le, ia se lofo whamai whai. Ia nau whanau nau mo i mai lunga, ua mai e tau firmau, o asiliona onga, o asiliona onga. Le tua silsilia se, tomato ka mawharelangi, e ala i le whamoe moe, o au auna, ma e kalesia o le whanwha. Matou te atu se tu matu le inga ma le whakai. Ma le ato atoa me o le puna o le manuia, ma le malosi umala. O le matu ngofie, ma le soifua le lei o lau whanau. E mai ake o e lama le nai. Ang mai to male kalesia o atu na mata no kuma e si fa tian lo mando kaulana fa se fa alia tuai lo mato tua o le lo mau wai wi la mai na fale ton mai o na aere ni mato ai for le telefone e ani mato tata quanto la e kalesia fai pe ona patui na matia ono molofa molalele amui ai nai ya lato au na we lunga we kuai le nei mato mori mawina lo wanga le umale na te leo te tāko i nā i wina whai te tā. A e te oko mai pēr ma te soa soani. E mau. I no sia ma tu la whai. Ma lou langa lo. I nei u whakanuku ma nui ai le whapai moe. I ngā lue i nai au whai mai. Na ola i lepu. I mua isa i li atu i atu oe ma lou ma lo. Awa oe puna o le mano sa whai e le yas. Toi lau sila mai ngā lau whanau oe o tia whapa lau la paso.
fono le komiti le autohina. Pai le tusi le komiti le autohina. Ma le komiti mo malo le autohina. Le Kalesia Amerika Samoa. Fiona le Presidente Montrenisi Samoa Kalesia Metis. Fiona Isea Malu Fatu Faita Uranga Malu Nofo e Kalesia. Io il malo lo fiona le dua consula o le malo sa moisi foi usile se foi le fiona o le presidente o le senate fono fai tu la fono o te malo le malo Amerika Samoa sa lofi mo fa nu lenga o le nu ya fu mai le fanga o fa sa men se ya fia no dualo no watu o sa no fai ta sina tara ku lava mo le fa vai no tanga wen ma le ngaruenga fa Kalesia New Zealand. I se vaenga o fai mai Kalesia i Waikumata. Sa lato tusi atu ma le loto maulalo, ma le maulalo ma le apa. I ta mao le Kalesia i Amerika Samoa. I le fono tele o le tausanga tasi le afe iwa se lau balu sifulu ma le kou. Ona o le fia faa ua wina pea o le faa tuatuanga. Tasi ai malala le tautua. Le fatu e pea na tutoina e tua i o matunga. Sa tali mai le komiti e le tutoina. O le ale whanati na tia ai le lei o na malanga atu ni o la tusu. Mo le fono tele fa fose o le awhaia ia o puso i le lava tausaka. Ma o sui nei. O le ulua i sa vali. Mo le whawaina o le Kalesia Amerika Samoa i Musi. Le fionga ia naita se nisa, le o afsoswana. Le fionga ia Matai Harris, o le tiakono. To whaia umanga tulonga, o le tiakono. I le ua maua talia ai le nasa. Au maiai me le fina ngalo o te mao le Kalesia, fantasi me le fono tele. Ina le fo i mai le nei sa vali sa fatali tali atu. O le a fatuina ma o mai le sa vali e ta mao le Kalesia. Te fatuina le uruai e Kalesia Amerika Samoa i waini o matu. I le aso skul fao se tema. I le tausanga tasi le a feita se lau balu skul maru. O le sa vali lea a ta mao le Kalesia. Tiso kanapa o te teifono o le autoina. Pana mamutu o le faila utusia le autoina. Si atu peleti o le toina o tanga ruenga tututono, tu vale polu o le toina o tanga ruenga i sa. Su lutu o le toina o tanga ruenga i Hawaii. Folasa titeli o le toina o tanga ruenga Amerika i matu. Sunga ya e noka al sana o le faite au Samoa o le faite tusi lea a le Kalesia i lea waite. O le ulua i faite au ale Kalesia i waini o mata. O au tisu panafa. Malo to lua o anga tui panafa. Sa mata usia, a o vea i maua ma o au tausi. Tai nei, o faini faiti au sama. Le Kalesia wiri manukau. Ma tui na alo i atu o lanto fina ngaro. Ta mao le Kalesia i le fono tele. O le tausanga tasi le afe ima se lau balu sepulu maleona. Ma ua talia ai, e ta mao le Kalesia a meise o le fonte. O le sabali e le Kalesia wiri, o le sunga ia ti peni sai lua, pe tau Samoa. Ma le falitua ia kuimi sai lua.
to faya tama le mai iwa tiakon ma le tausi ato ilalo o le faltuo o le tiakon ma le fionga ia leota kau o le tiakon o savali mai ale autoina mo le fatuina o le kale se wiri ile aso sfulu mal fa al masino pe por i tau sanga tasi la fe ima se la ubalo sfulu mal fiti tiso panapa te ke kono le autoina pana mamutu o le faila tusi le autoina e no kale sana o le toino mtanga alwena sifi pa vai fa kitai o le toino mtanga alwena tuto pa pao ai momeko o le tiakono toina mai sa su elutu o le toina mai le tanga alwena owe mai ramo beke o le toina mai le tanga alwena Amerika i matu o le kalesia i mangele na tuinatu alo ia lo latu fina ngalo i tamau le kalesia ma le fontele i tausanga tasi la fe iwa se lau balu sifuru malei a watalia ma le fia fia tamau le kalesia a meisi ai o tele ma sa fatuina le kalesia fai matotino Amerika Samoa ile aso e luas fulu o le masina oktoba ile tausanga tasi la fe iwa se lau balu sifuru malei o le savale le kalesia i mangele mo le komiti le autoina o le tutolu watua o le tiakono taituunga o le tiakono i nava i teimi le awa wapusoso le ma le fionga ia non malo atua o le fantua o le tiakono o le savale po le malanga mai e tamao le kalesia mo le fatuina o le kalesia i mangele tiso panapa pana mamutu falinga fuimono yoelu tai au tui tufele li amatua o le uruai whengainga o le kalesia o le sunga ya grifi tau ni pepe o le awao tau sinu le nama i teimi malfaltua ya sina ato anga tau ni pepe o whainei mwhaifi au samo o le whengainga i le kalesia wiri o le sunga ya tipeni sai lua o le whaifi au Samoa ma le faltua ya kuini sai lua kalesia i korurua sa tuinatu i luma o tamā le kalesia i le tausanga tasi la fe iwa sila uiwa sifuru patu ina alo ia i masino Novema i le lava tausanga i na watalia i fontele patasi ma tamā le kalesia o le savali le kalesia i korurua le sunga i whaifi au i a pelema ti lata se wao a wao tausinu a pineru longolongo a wao sosoani Timoteo kue a wao sosoani sila mua tuilimu yuani a wao sosoani malanga mai e tamao le kalesia o le fatuina o le kalesia i korua tiso panapa pefe autoini pana mamutu o le whaifi autoini alisana enoka whaifi autoini Palinga fuimono pai fe autoini uso lango ti akono toini el saia fuimono pai fe autoini so lutu pai fe autoini mika le basa pai fe autoini yoramo be pai fe autoini polasa titeli pai fe autoini afatia le basa para tuo pai fe autoini ya be para tuo pai fe autoini ave ma oe titeli para tuo pai fe autoini le na taua sa kuina se mai tasi o le whaifi au Samoa o le whaile o tusi au au le kalesia i le nama i te. Le urua i whaifi au o le kalesia i korurua sunga ia pelema ti lata se wao o le au tau sinu ma le whalatua ia potasi se wao. I tai le au au na o whamana waina na ngā wena i le aso sikuruono o le masino o Februari i le tau sanga tasi la feiva se la uiva sikuru matasi. To ina tabaranga mai mo lo pala usina sunga to ina ya masa salo so ana male ya kono to ina sunga ya uso lana ile wa be nei mo fai fi ago le kalesia ko lua le sunga ya romia kasta er mal faltua ya tale lani er fai fi au sama sa sia le fe ngai na ya solimo al masino te sema
Ia tau sanga tasi la pe i se la ua sikuma. Langa mai ala uto ina sa lato o sia lepe ngai. Sunga ya masa o salo so puanga, pai lau tusi o komiti ala uto ina. Sunga ya enoka al sana, pai uto ina mai tanga ruenga isi. Pa mapa pali, uto ina mai tanga ruenga sa. Ina watasi, le fina ngalo e kale sia e paa, sunga i whawhengaina, o lako i whatu. Ina ia fisiningia ta mao le kalesia, o na ua atoa le sifuru tausanga o le ngaruenga, a le kalesia Amerika Samoa i Musi. Ta tasi ai na nisi mafu angkala, ta mato tui natu ma le wharoalo ma le minga, i luma o komiti malu le atoi. Ke ala ngasi ta wai, o na amata ina ma whatu ina, se matanga le Amerika Samoa i New Zealand. E ai nei tuaso, te ria alo ina, e ta mao le kalesia, a sia le frontele whawhise, e aso skuono masino i wai, e tangatasi la peiwa silau iwa sikuru mato. E ai lo tata e au nei, o le sabali pa ia a le kalesia, ta mao le kalesia mo le whatu ina, o le nei whamumo. Pana mamutu, pai te auto ina, o le te fono le auto ina. Masa o salo so kuanga, o le pai lau tusi le auto ina. Palinga fui maono, to ina mtanga aluenga tu toto. Misibila, yo lo pai nei mo te tai, o le to ina mtanga aluenga mo te. E lia ta se, o le te auto ina mtanga aluenga Amerika i septi. Te fionga ya le tuli toloa, ja kono to ina me mtanga aluenga i siu. Yonga ya liatu kupua, ole te akono to ina mai mtanga ruenga sa. Whaya sa lausa oto, ole te akono to ina mai mtanga ruenga hoi. Furu tau sanga ole ngā ruenga whale kalesia Amerika Samoa i Musi. Nisi ia o mātou te mā, o mātou tina, a mātou whanaki. Malato le moni mawina le aso. O ino mata o Harris o le tiakon. Liu felafo ina o le tiakon. Sau bo fai tete o le tiakon. Tau vale sua o le fale tua o le tiakon. Foa sua o le tua o le fai fiana. Ma Christina siwa ana. Tangata kalesis o se whana. Wiri. Lisi Fafini Playclock o le tinamatu. Le musu Paulo o le tamamatu. Mangele o muta fato afe o le fale tua o le tiako. Upelina tanga lo sa o le tangata kalisi. O le rua sunga i whaifi au ya pelema tia lata se wao a wao tausi. Kepe Jensen o le tiako. Te mukisa le paio o le tinamatu. Le tayo sa ninga a mai se malu wa fi. Te bala watu se tatu lau tu patas. Le usuina o pelu como mo pese rua se lau i va skul patas. Ta to te agora patu ai. E le pai o mo mo. Le ia so tatu kas.
wala awina ma whaamana maina rātou au ngā wema I lau lawa pūtoni. Mātou talo I e whamunia mo I lato. Tasi ai mo I mātou. E ala I lato ngā wema le nei. Le nei o mātou fia ma sele selena le mea. Tuma watu pea I lau fio le inga. Nei se yo I whaabau. Amen. Ia pada no e wa fia mo pot mai ona nei pa moi fai o tusi la autoina no male il comito la autoina le Calesia America Samoa Hawaii America Manisi ole tua no ma tua lealo ole tua le na sai upu mai tu si tato faitawina I le Calesia I Tesalonia non mutau mumua Tesalonia mumua non mutau lima ang upu mai faitawina ulo tau kama mo e no ole nganga ni mole au kersiana uma. So se tasi e faitau mamasani tusinga le apostol. E te tau ana mata wina mai na. Tua ole alofa male whabai moi. Tanga ole mutua ole tangata ole tua. Mau nei lalo lai. O se mitanga tele ia Paulo le whalomo aku a mai ni kala mai au kersiano no es to lato whamoi moe I le ola I tala whapea e tapu ngata ua matua I le ngā wenga si e Kolose ma te whawhika I atu I le tua la ua le Timoteo ono lo o tau whatu tua I le tua Tesalonia I lo tato ua li o Jesu Christ a Dominis Tusietele o lo whai lo atua I le nganga mita ma le nganga whawhikai I le tua ona ole au kersiano I US ai ale lea ua malanga mai lea I tamao le Calesia ole tari le nā o lo whawe moe ole whaalina le nā oli le loto ma le fia e me I le tu ona auto lo auto wa mawai le nei tu
Teresa o mātou li. Mana mātou whao. Mātou mau pēr mātana marenga pa ia. Nei mātou umai o i le whapalau. Whapalau lava. Amen. Wellington na le sunga ya tiso pa napa ma le sunga ya Yeremia Allen
Papena fo ilungu nei na le sunga ya sailua ma le sunga ya Taumapene. Na la faina la le ala me teo le mamalo tanto fanfa. Na le tai te fo yo la autoina. Ala sa ili mo mole to inole. Ule me saute. E to rua te mata e palota. Das? Io leo faccio in mai tiso e lei stato lo che per me lei wana la uo lo so il lei la tu finale a fa vai poi fa te a fai fa ma ni to in le filinga la fa o le problema e a vai fa ma ni fo i tono il problema e lei te si ya tu il to problema le Wellington leo tu il mai sua persona ya tiso pa na fa vai mo to ina a fai o to fa ma ni le sunga ya tisi pa na pa fai mo to ina sei fai lo mai o to a fa ni le dana wen e to tawa fa ma ni le dana wen le to sia a fai o te le dana wen le tu o le tanto dana wen le filifili mo to ina mai le pulema e saute sei fai lo mai o to a tai ya o filifili sunga ya tisi pa na e fai matoina o le pulenga Wellington nya tanto se mai le torino au kila ne e to lua foi la o e fai le palota ne la lava palota o le sunga ya mo sai lua e mo sunga ya Taumapene tri fafta ya tule nei tula mala no ina mai lo tangata ai la ia pa pupu tatu teni ai les foi o tatu pa boy o tula ia toi mar fa alo e pe lava ona tula ia tu se tasu so au ona i lona fina ngalo fa alia i le maftana nai tu o le pulen e pa pe atuai le tangata o langoina foi le fa mo tas i natu ia le tofi i le tama o mama futa i lunga nei e pilani le sunga e peni sai lua mana o fa lo lava tai ia le fo fa foma le mangole tanto fa il filangalo fa lie sunga ya Taumapene ia ma la fa pena fo no tanto faia to silato il problema le ne o to tagirina pa uno faia le va na le sunga ya Taumapene ma sunga ya di peni mo to ina a fai o lese fai lo mai o to ao tai ya ta to tanga guema ya o to sila wa o sia tanga guema a tasi le problema nei o kilani sunga ya Taumapene fai mo la to ina le to sila to mo fa ma vinga ta to tanga guema to a fai o lero to finanga se si mai o to ao fa mole ya pati mai ta to o le sunga ya Taumapene sai lua e fai ma to ino le pulenga nei ia o kilani matu tatu walo tu lopo sai lima to ya